Hello tout le monde, c'est Mathieu et on se retrouve pour Manor of Death, l'épisode 4, c'est bien ça. L'épisode 3, bah, ça c'est fini où ils sont tous les deux chez Tan, c'est ça, et ils vont dormir dans le même lit. Donc ça s'est arrêté comme ça, j'ai hâte de voir la suite bien sûr, et surtout l'enquête, et oui, parce que le procureur Poued a disparu et on sait pas où il est. Ça c'est bizarre, et il y a toujours le meurtre de Jane qui reste non élucidé, donc à voir, on y va, on perd pas de temps, allons-y, let's go. N'oublie pas d'aimer cette vidéo bien sûr, je compte sur toi, et nous c'est parti, allons-y. Ok, donc on revient un petit peu en arrière, lors de la bagarre entre Poued et Tan. C'est ça, et le photographe qui avait pris en photo. Encore un mystère. Elle a mis quelque chose dans la poche du journaliste. Non mais quand je vous ai dit que Jane, elle a des secrets. Elle avait des secrets. C'est quoi? Une clé USB ou un truc comme ça. Je pense. Donc ça veut dire que le photographe est au courant de quelque chose. Sûrement. Bah oui. Mais de quoi? On sait pas. Allons-y. C'est vraiment une vraie enquête policière. Mais vraiment. Ah. On n'a pas vu. Ils ont dormi ensemble normalement. Oh. Ils cuisinent très bien, bonne, hein. ซื้อกินเอาก็ได้นะคุณไม่ต้องหรอกผมทำอร่อยกว่า Bah, c'est mieux quand on fait soi-même que quand on commande, c'est sûr. Mais bon, si on sait pas trop cuisiner, je pense que c'est bien de commander, mais bon, faut apprendre. อร่อยจริงเปล่า Et ils ont dormi ensemble alors? Oui, je pense, hein. อร่อย C'est dommage, ça s'est fini comme ça, อ on ร่อย sait เหมือนเมื่อ pas. วานเลยก็ของในตู้เย็นบ้านคุณมันมีแค่นี้ครับผมรู้ครับน้ำตาลสักช้อนพริกสักเม็ดนึงเนี่ยจะไม่มีติดโผล่หน่อยหรอคุณก็ผมไม่ใช่คนทำอาหารไงคุณมีเอาไว้เดี๋ยวมันก็เสีย Ils sont trop ก็เลย mignons. มีแค่ไข่เอาไว้ทุบกับมาม่าเนี่ยนะครับ Mais bon, on n'oublie pas que Tan est peut-être un คุณ suspect, เป็นพวก hein. ไฮโซไฮโซอะไรครับไฮโซเดียมไงโรคไม่โรคไตนะคุณอะ Franchement, ça matche bien entre eux, hein. Il y a un truc entre ces deux acteurs, hein. C'est pas possible. เพจทวงคืนยุติธรรมให้คุณเจนเป็นอีกเพจนึงนะคะ เห็นไปใช่ไหม ใช่ไม่เคยเห็นเลย เขามาแชร์ด้วย เจนทีลา ดูอะไรกันอยู่เหรอจ๊ะ อ๋อนี่ครับ สวัสดี นี่พี่เห็นยังโพสเนี่ยครูเจนจิราไม่ฆ่าตัวตายเพจนึงแล้วเขาไปแชร์ด้วยเนี่ย Moi, je pensais que c'était lui ไม่ qui สงสัย l'avait กัน fait. บ้างเหรอว่าไอ้เพจทวงคืนความยุติธรรมเนี่ยมันของใครกันแน่ Moi, je pensais que c'était Bun qui แม่พัด l'avait ตั้ง fait สรร ce กระ site. แสเองหรือเปล่าโอ้ยพี่ว่าไม่ใช่หรอกค่ะแต่ว่าน่าจะเป็นคนวงในนี่แหละนะ C'est ไม่ quelque ตำร chose. วจก็หมอ Ou le journaliste. บ้านปะเนี่ย เฮ้ยฟ้าจะไปเป็นผมได้ไงครับ ไม่ใช่หรอก Moi, je pensais que c'était lui au départ qui l'avait fait, mais แต่ peut-être ใคร que ก็ช่างแต่ maintenant, ตอนเนี้ยอยากรู้ je แล้ว pense ว่า que c'est peut-être le พวกตำรวจจะ journaliste. เป็นยังไงกันบ้าง La police, elle va pas être contente, hein. ไม่เข้าใจ เรื่องมันเป็นแบบนี้ได้ยังไงวะ ขอโทษครับท่าน พวกมึงทำงานกันภาษาอะไร มึงรู้ใช่ไหมว่าถ้าเรื่องมันเป็นแบบนี้เนี่ยคนที่เสียชื่อน่ะคือกู ครับ ไปทำให้ Ah. เรียบร้อยซะนะสารวัตรเป็นแค่คนผูกคอตายคนเดียวอะไปทำให้มันจบๆไป Ok, donc le chef, le haut chef, il veut vraiment que tout le monde dise que c'est un suicide. Or, c'en est pas un. Elle s'est pas suicidée, Jane. Et alors, Nam, mon Dieu. Et Poued, alors? อ้าวหมอบัน เอ้าหมดกันสวัสดีครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกันเลยนะครับคุณหมอ ก็ผมยุ่งๆกันทั้งคู่แหละครับว่าแต่คดีตอนนี้ที่หมวดการทำอยู่เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้คดีครูเจน ก็ต้องรอผลการชันสูตรจากคุณหมอนั่นแหละครับ
ส่วนเรื่องคดีอัยการปื๊ดตอนนี้ก็ยังมืดแปดด้าน Sont toujours perdus. ทางตำรวจเนี่ยกำลังรีบรวบรวมเบาะแสทุกอย่างเพื่อที่จะ คงยุ่งมากสินะครับช่วงนี้ก็นิดหน่อยนะครับก็ว่าทำไมรายงานถึงส่งมาไม่ถึงผมสักที คราวหลังถ้าคุณหมอยุ่งขนาดนี้เนี่ยบอกผมนะครับผมจะได้ส่งเคสไปให้โรงพยาบาลอื่นก็ดีเหมือนกันนะครับไว้เป็นเคสที่สารวัตรไม่ได้รับผิดชอบค่อยส่งมาให้ผมก็ดีครับ Il est musclé, hein. ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวก่อนนะครับ Il est pas mal, hein. J'aime bien. Mais ils veulent tous enterrer cette affaire, tout simplement. Mais le problème, c'est que Nam, je pense qu'il faut pas enterrer cette affaire parce que Jane est impliquée dans cette affaire, d'une manière ou d'une autre, on ne sait pas. Mais Nam, la jeune là, elle est aussi dedans. T'es heureux, hein? Hein? T'es heureux, hein? Parce que maintenant, il y a Bun qui est avec toi, hein? Ben oui, je pense que c'est ça. C'est des pop-corn, je crois. Et on regarde de la cuisine pour qu'il apprenne à cuisiner. คุณ Alors, je sais pas si c'est du paprika qu'il a mis. อ๋อผมดีใจนะเนี่ยเห็นคุณ Mais je ne connais pas cette recette. ข้าวกล่องไมโครเวฟเนี่ยผมก็ทำเป็นนะคุณ Parce que moi, je connais avec le sel et le sucre, mais c'est tout. หัดเข้าครัวบ้างสิคุณผู้ชายที่ทำอาหารเป็นอ่ะจะหลอกเขาอีก30%เลยนะ Ah ah. แค่นี้ยังไม่พอหรอครับ Si je suis pas assez séduisant, mon Dieu! Ah bah si, il est très séduisant, hein? อย่าง Mais non, arrête. ไม่เห็นความหล่อเลยไม่น่าทำไมถึงยังไม่มีแฟน Ah, le petit ami. ผมไม่อยากมีหรอกครับ แฟนอ่ะ Ah, ทำไมอ่ะผมว่ามันไม่จำเป็น je pense plus que ce soit nécessaire. J'ai quelqu'un qui cuisine pour moi tous les jours. Qui mange du popcorn et regarde la télé avec moi. Qui veut parler avec moi de tout. Qui dort assis à côté de moi. Avec mon côté, je n'ai pas besoin d'avoir une petite amie. Oh! Vous savez, c'est à cause des droits d'auteur hein, qu'on n'entend pas. Hein. Ils ont mis une musique dessus. Ah ah, c'est un coquin, hein, Tan. Hein. Le popcorn est bon. Bien sûr, c'est le cas. Oui, oui, combien de piment j'ai mis. Essayez-vous de me plaire. Essayez-tu de me plaire? Le draguer, je ne suis pas pointilleuse sa nourriture. Pour moi, il suffit de mettre beaucoup de piment et je vais adorer. Oh! C'est trop adorable, mais je sais pas encore ce que tu aimes manger. J'aime manger le porc sauté avec des feuilles de basilic et saucisse, le côté ensoleillé. Une fois de plus, je vais vous le dire une fois de plus, le porc sauté et basilic, soleil vers le haut. Ne le faites pas frire jusqu'à ce qu'il soit complètement... Oh, c'est trop bien! J'espère que tu n'étais pas difficile. Comment est-ce compliqué? Et vous, qu'est-ce que tu aimes manger? Des œufs farcis. Ah, œufs farcis. C'est trop facile. มันเป็นเมนูที่ C'est que ma mère... แม่ผมชอบทำให้ทานตอนเด็กๆนะครับ Bon, j'arrête de traduire. เล่าต่อสิครับ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ แม่ผมเนี่ยเป็นคนทำอาหารไม่ค่อยเก่ง ก็เลยทำเป็นอยู่แค่เมนูเดียวเนี่ยนะครับ ผมเลยต้องกินอยู่บ่อยๆ อาจจะเป็นเพราะมันถูกด้วยมั้งครับ แต่คุณรู้เลยไหมไข่ยัดไส้ของแม่ผมเนี่ยนะครับ มันไม่เหมือนใครเลยอะมันจะมีหน้ารูปยิ้มเหมือนแม่บอกว่าให้ผมยิ้มเข้าไว้นะครับ Peut-être c'est des œufs mimosa dont il parle. Nous, en France, on ผม fait ยังไม่ ça. เคยคุณยิ้มแบบนี้เลยครับแปลกนะครับ Il se rapproche, hein? เปล่า Il se rapproche. แล้วพ่อคุณนะครับ Et ton père? Your father? พ่อ Ah ผมก็เป็นผู้ชายที่ ah! Ah, plus d'une มี fois. เมียมากกว่า1 คนนะครับ Ah.
แล้วดันบังเอิญผมเป็นลูกเมียน้อง Je suis l'enfant de sa maîtresse. C'est pourquoi la famille de mon père, y compris mon père et mon demi-frère, ne se soucie pas de moi. Ah mince! C'est pour ça qu'il est tout seul dans cette grande maison. Au funérailles de ma mère, ils ont tous apprécié une heureuse réunion. Mince. Le pauvre. Bon, maintenant c'est bon, là, on peut remettre hein, le son. Mais être seul comme ça, tu ne te sens pas seul? Bah si, il se sent seul. Il doit se sentir super seul. Je ne sais pas. Je pense que Jane, c'était juste son ami. Parce que s'il était avec le procureur, du coup... C'est bizarre, hein, ces moments où il y a rien. Mais en fait, c'est à cause des droits d'auteur, je pense, qu'ils l'ont mis comme ça. Donc finalement, ils ne dorment pas ensemble. Ils dorment dans le canapé. C'est ça, ils dorment dans le canapé. Oh, mais c'est dommage. คุณบรรยกิจทรงศักดินา คุณสั่งอะไรมาเหรอครับ ผมสั่งมาให้คุณนั่นแหละแกะดูสิครับว่ามีอะไร ให้ผมเหรอครับ คุณครับ ลองดูในเกมหน่อยได้ไหมครับว่ามีกันไกรหรือเปล่า เดี๋ยวดูให้ Là, c'est tout simple. Hein. Y a pas de... Y a une arme. คุณไม่มีเหรอครับ Mince. อ๋อเจอแล้วครับนี่ Il a une arme. Pour se défendre, j'espère. Hein. ขอบคุณครับ J'espère que c'est pour se défendre, hein, Tan. Hein. Mais en même temps, on ne sait pas encore hein, par rapport au suspect. Parce que lui, il est, c'est sûr, hein, il est impliqué d'une manière ou d'une autre. Après laquelle, on ne sait pas. Mais il est impliqué. C'est bizarre d'envoyer des plantes en colis. ตอบแทนต้นตะบองเพชรที่คุณให้ผม อยู่นี่แล้วก็ปลูกดีๆนะ จะได้มีพริกให้ผมกิน ได้เลยครับ จะให้คุณปวดท้องเลย Il lui a offert un piment. Eh oui. S'il a une arme, c'est pas pour rien, je pense. Hein. Soit il enquête justement lui aussi sur cette affaire. Je rappelle qu'il y avait déjà eu une jeune fille auparavant au début, l'élève de Jane. Après, on sait pas, peut-être qu'il y en a d'autres. Gwen qui a disparu, on sait pas où il est. Ah, je l'aime bien lui. C'est l'ami de Nam. Et il y a un accident. อ้าวยัดเอ้า Il y a un accident. Il est mignon aussi. Hein. พากูไปส่งบ้านนี่ จะบ้าเปล่าพี่ทัศน์เลือดอาบข เอ นาดนี้ อพากูไปส่งบ้านเถอะ นี่ผมไปโรงพยาบาลพอดี พี่ไปพร้อมผมเลยไป มึงจะไปทำไมโรงพยาบาล ไปทำแผลได้ไงพี่ โดนอะไรมาวะ โดนพี่ถีบรถล้มกระทืบผมซ้ำอีกเนี่ย Ah, c'est le... ฮะ C'est les mecs de la dernière fois avec la bande. เปล่าไป เฮ้ยพี่ผมไม่ได้ยินจริง Il est trop gentil, lui. ไป ๆ ผมได้ยินจริงๆที่พูดอ่ะพี่มีอะไรพี่บอกผมมาเลย ได้ยินแล้วมึงจะถามทำหาอะไรนะไป รู้ไหวไหมเนี่ยเอ้ยโอ้ทำอะไรมาเนี่ย Il est super gentil, แผล je ที่ trouve. ไหล่นี่ลึกมากเลยนะคะเนี่ย Ah, ติดเชื้อแล้วด้วย ah c'est pas rien. Hein. Oh, c'est moche, hein. อ่ะบันมาพอดีฝากดูคนไข้ต่อเลยนะ เดี๋ยวหมอขออนุญาตฝากให้คุณหมออีกท่านดูนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวเดิน Attendez. โหแผลนี่ Il a une ได้หลายวันแล้ว moto. ไม่ยอมมาหาหมอใช่ไหมครับ Il แผล s'habille แบ en บนี้นี่ noir. ต้องฉีดยานะครับ C'est celui qui est venu l'agresser ou lui faire peur. J'en suis sûre que c'est ça. J'en suis sûre. C'est ça, hein. Et du coup, il est gêné. Parce qu'il veut pas qu'il le reconnaisse. นิดนึงนะครับ Ah. Oh, mais non, il s'est pris un coup par...
อย่าดีกว่าหมอ ผมไม่ฉีดอ่ะ มันติดเชื้อครับยังไงก็ต้องฉีด ก็ปล่อยมันติดเชื้อไปดิหมอ ไม่เป็นไรหรอก C'est ปล่อย celui เชื้อ qui est ทำไม venu ครับเนี่ย chez ผม lui ต้องมาเช็ดใหม่นะ et qui s'est pris un coup. C'est ça. หัวเราะเขี้ย อย่าเพิ่งจับกดไว้ Je pense que c'est ça, mais c'est bizarre qu'il fasse pas l'allusion. Le bun, c'est bizarre qu'il fasse pas le lien. Je pense que c'est celui qui s'est fait. Ils se sont มึง battus. พูดดีๆดิใครกลัว ไม่กลัวแล้วจะกรี๊ดทำไมอ่ะ กูไม่ได้กรีดจะไปได้ยัง ถ้าไม่ไปกูจะไปโบก2 แถวแล้ว ไปก็ไป Ah, mais c'est ça, hein. C'est bizarre qu'il ait pas fait le lien, quand même. Ouais, regardez comme il le regarde. ดี Ah, c'est le mec qui était venu chez toi. Et c'est à cause de lui que tu as dû partir vivre chez Tan. Ah, le journaliste. Qui a quelque chose de la part de Jane. Que Jane lui a laissé. Mais quoi, on sait pas. หมอนี่เก่งจังเลยนะครับทำเพจแป๊บเดียว คนกดไลค์เป็นร้อยแล้วไม่ใช่เพจผมนี่ครับอย่าโกหกผมเลยครับคุณหมอ คนที่กัดไม่ปล่อยเรื่องเจนจีราจนทำอะไรแบบนี้ได้ ก็มีแค่คุณหมอนะครับ นี่คุณมาหาผมที่เนี่ยเพื่อจะมาเล่นเกมนักสืบแค่นี้เหรอครับ Bah alors je comprends pas. Si c'est pas le journaliste, je sais pas qui a créé. Je pense que c'était. Au début, je pensais que c'était Bun. แล้วถึงผมใช่อ่ะผมก็คงไม่เอาด้วยหรอกครับ Puis après, je me suis dit, bah tiens, c'est peut-être le journaliste parce qu'il a eu la preuve, il a eu quelque chose de la part de Jane, donc peut-être qu'il est au courant de certaines choses. Et maintenant, il dit que c'est pas lui, donc soit quelqu'un ment, et je pense que c'est ça, soit c'est vraiment pas eux, et vraiment quelqu'un d'autre. À voir. Mais encore un mystère. เมื่อก่อนนะผมขึ้นเขามาดูดาวกับเจนแบบเนี้ยบ่อยมากเลยนะ ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเจนชอบดูดาวด้วย ไม่ใช่แค่ชอบนะคุณเจนเนี่ยเขารู้หมดเลยว่ากลุ่มดาวไหนอยู่ตรงไหน C'est bien. ว่าชื่ออะไร พูดแล้วก็คิดถึงเจนเนาะ Ouais. คุณยังไม่เคยเล่าให้ผมฟังเลยนะว่าคุณมาสนิทกับเจนได้ยังไง จริงๆเนี่ยผมก็ไม่ได้สนิทกับเจนขนาดนั้นหรอกนะครับ N'étions pas si แค่ proches. เรา2 คนเนี่ยชอบสอนหนังสือเด็กเหมือนกันพอได้รู้จักกันเนี่ยไม่รู้ไปคุยกันในท่าไหน คุยไปคุยมาก็เปิดโรงเรียนสอนหนังสือด้วยกันครับ D'accord. ทุกวันนี้ผมยังเผลอเดินไปหาเจนที่โต๊ะอยู่เลย ความสูญเสียเนี่ย ไม่ดีเลยเนาะ คุณน่ะก็อย่าเอาตัวเองไปเสี่ยงอันตรายมากรู้ไหมครับ คุณพูดอะไรอ่ะผมไม่ได้ทำอะไรเลย นี่คุณหมอไม่รู้จริงๆนะครับเมืองนี้มันเล็กมากนะครับทำอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยทุกคนเขาก็รู้หมดแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นนะ Tout le monde le sait. ว่าไอ้เพจที่คุณสร้างมาเพื่อทวงความยุติธรรมให้เจน คุณคิดจริงๆเหรอครับว่าทุกคนจะไม่รู้เป็นคุณนะ Donc voilà. Donc il mentait. C'était วัน bien นี้ครับเขา Bun. มาหาผมด้วยเขาอยากมาสัมภาษณ์เรื่องคดีของเจนอ่ะ แล้วคุณว่าไงครับ ผมปฏิเสธไป Donc c'était bien Bun. ทำไมคุณถึงปฏิเสธล่ะครับ ช่วงความมันเสี่ยงเกินไปไงคุณ คนร้ายก็อยู่ข้างนอกปืนก็ยังไม่รู้ชะตากรรม Hmm. ถ้าเกิดผมเคลื่อนไหวอะไรไป คนร้ายจะลงมืออะไรอีก แล้วจะมีใครหายไปแบบเฟิร์สอีกหรือเปล่า ผมไม่รู้เลย Je rappelle que la dernière personne qui était avec Poued, c'était lui, ที่ hein, คุณ c'était ตัดสิน Tad. ใจแบบ Hein. เนี้ย ทำไมอ่ะ คุณรู้ว่าทำไม ผมจะไปรู้ได้ไง Ils sont mignons tous les deux. Bah au final, depuis la soirée, la toute première soirée où il était bourré, il s'est rien passé finalement depuis. Non, je crois pas, hein. Parce que finalement, ils ont pas dormi ensemble. Ah. La Mais police mais qui t'as veut raison. fermer l'enquête. นี่มันก็หลายวันแล้วนะหมองั้นก็รออีกสักวันจะเป็นไรไปครับเจ้า
ส่งรายงานช้าแบบนี้เนี่ยเรียกว่าบกพร่องต่อหน้าที่ได้หรือเปล่างั้นคนที่ตั้งท่าจะบิดเบือนรายงาน มันไม่บกพร่องมากกว่าผมว่าคุณหมอควรตัดอคติออกไปบ้างนะครับผมก็แค่ทำตามที่หลักฐานมันบอกก็แค่นั้นเองแล้วงานศพของครูเจเนี่ยก็ผ่านไปแล้วดูเหมือนว่าทางญาติก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรแล้วคุณยังจะรออะไรอีกรอพวกคุณหาหลักฐานน่าเชื่อถือกว่านี้เราค่อยส่งรายงานนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าถ้าผอ.ก้องเกียรติ C'est bizarre qu'ils disent la famille parce que sa sœur, quand même, je pense pas qu'elle dirait que c'est un suicide. Hein. แล้วคุณคงรู้ใช่ไหมครับว่าตำรวจอย่างพวกผมทำอะไรได้บ้างถ่วงเวลาไปก็ไม่ช่วยอะไรหรอกแล้วเดือนนี้ผมจะมาไหมหวังว่าตอนนั้นรายงานจะพร้อม Ah là là. Ils veulent vraiment enterrer cette affaire pour qu'on n'en parle plus. Mais ça se passe pas comme ça. Hein. Et Ben, il est pas prêt à fermer cette affaire. Hein. Mais bon, c'est le chef de la police hein, qui veut. Hein. เรียนแจ้งแล้วครับคุณหมอ Ah, c'est le journaliste. ผมจะให้คุณสัมภาษณ์คุณคงรู้ใช่ไหมครับว่าการสัมภาษณ์ของผมหมายถึงการอัดคลิปวิดีโอ Ah. รู้สิครับ J'ai peur qu'ils se mettent en ผมถึ danger งได้ là. มีเงื่อนไข Ben, ไอ้นี่ไงเงื่อนไข J'ai peur. ห้ามเห็นหน้าผม Mais bon, ça va savoir que c'est toi. เพราะ Hein. เหตุผลเรื่องจรรยาบรรณสินะครับจรรยาบรรณนี่ก็ส่วนหนึ่งครับแต่ผมไม่อยากให้คนรอบตัวผมได้รับอันตราย Et surtout en danger, pas que en difficulté. Mais je pense que c'est pas très bien de faire cette interview, ça va lui retomber dessus. Déjà qu'il est un peu dans l'œil du tigre, on va dire. Donc, parce qu'il y a beaucoup qui veulent qu'il boucle cette affaire et qui disent juste que c'est un suicide et on n'en parle plus. Il est où, Tan? C'est chaud son histoire quand même, hein. Il est vraiment laissé tout seul en fait. Et son père s'occupe même pas de lui. Mais il a une belle maison. Ça c'est vrai. Très belle maison. คุณไปไหนมา วันนี้ผมยุ่งนิดหน่อยนะครับ วันหลังก็หัดรับโทรศัพท์บ้างสิคุณอะ Il a essayé d'appeler. โอ้โห 5 appels. โท Ah ษที oui. ครับผมไม่ได้ยินนะ Ouais, tu faisais ช่วง quoi? นี้เด็กๆเขาเตรียมสอบกันเหรอครับ ไม่ใช่หรอกครับ วันนี้ผมไปทำงานที่เดอะมิสมา The Mist. C'est la boîte où ils se sont rencontrés. ก็พับที่คุณเจอผมวันแรกไงครับ C'est ça? Et oui, où il y a eu votre ที่อ premier ยู่ดีคุณ bisou. ก็ Et tu m'as embrassé. จู่โจมผม Oh, c'est ça. Et regardez les yeux. Ils s'attendaient pas, hein. ไม่ต้องพูดหรอก Mais non, c'est trop beau. Il s'en souvient. Ça te fait rire, hein. รีบไปไงคุณวันนั้นน่ะ Mais oui, pourquoi t'avais envie Puis autant on a de pas marre, l'embrasser? ผมไปจูบคุณ แต่คุณไม่ได้เมา แล้วคุณจูบผมกลับทำไมครับ ผมก็แค่ทำตามมารยาทนะครับ J'étais juste poli. มารยาทดีจังครับคุณอะ Ah ah. อยากลองทดสอบไหมนะครับ Je suis vraiment มารยาท poli. ผม Waouh. แล้วคุณไปทำอะไรที่นั่นครับ C'est toujours aussi chaud, hein, toi. J'adore. พอดีผมคุมอยู่ที่นั่นนะครับ Ah. กลางวันสอนหนังสือกลางคืนดูแลผับ Waouh. ความลับเยอะจังนะครับคุณเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องให้ทุกคนรู้ทุกเรื่องของเราไม่ใช่เหรอครับ งั้นมีเรื่องอะไรอีกไหมครับ ที่ผมไม่รู้ Pourquoi tu as une arme, par exemple? มีสิครับ เรื่องอะไร ยังบอกไม่ได้ครับเป็นความ Pas ลับ encore le dire, c'est un secret. Mhm. Il a plein de secrets, Tan.
Beaucoup trop même. Et donc du coup, c'est lui qui gère le club The Mist. C'est pour ça aussi qu'il a une bonne situation. Oh, c'est trop mignon. หอมจังเลยนะครับ Tu sens si bon. Oh, j'adore. Oh là là. เปื้อนหมดแล้วคุณ J'adore. Vraiment. วันนี้ผมคงไม่ได้ไปส่งนะครับ ผมกำลังจะบอกคุณเลย เดี๋ยววันนี้ตอนเย็นผมมีธุระต่ออ่ะ เดี๋ยวผมขับไปเอง ธุระมีเคสใหม่เข้ามาแล้วเหรอครับ คุณเนี่ยไม่อยากรู้สักเรื่องได้ไหม ไม่ได้ครับ C'est vrai, c'est difficile de pas de résister, on va ได้ dire. ว่าเป็นความลับ Même si on ne sait คน pas เรา tout เนี่ย de lui. ไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นรู้เรื่องทุกเรื่อง ถูกไหมครับ เจอกัน Elle est super bien, sa petite chemise. Hein. Franchement, à manche courte, ça lui va super bien et ça met en évidence son beau corps. Ah, on est chez les frères. Mais je sais pas s'il sait que son frère a disparu par contre. Poued. Mais ça, c'est la mafia. Hein. Regardez, il y a tous ces mecs là qui sont là, qui surveillent. C'est forcément de la mafia, hein, c'est sûr. วันนั้นมึงกับไอ้ปื๊ดไปไหนกันมา Où es-tu allé avec Poued ce jour-là? ผมแค่ไปคุยเรื่องผับ Que tu peux. หลังจากนั้นก็แยกย้ายนะครับเฮียปอ หลังจากที่พวกมึงต่อยกันเนี่ยนะ Je sais pas. งานให้อยู่ส่วนงานสิครับเฮีย ไม่อยากเชื่อมึงเลยว่ะ Je rappelle qu'on a retrouvé la voiture de Poued vide sans Pourquoi mais là, aucune c'est que- trace. หรือเพราะเฮียไม่ชอบขี้หน้าผมครับ ทั้งสองอย่างเลย Je pense qu'ils sont impliqués auprès des filles. เฮียเข้าเรื่องเลยดีกว่าเฮียเรียกผมมาเนี่ยเฮียอยากผมทำอะไร ไปพาไอ้ปื๊ดกลับมา Ramener Poued. Mais il faut ผ savoir ม où il เดิน est. พาเฮียปืนกลับมายังไง นั่นเป็นเรื่องของมึงนี่แทนแค่พามันกลับมาให้ปลอดภัยก็พอ Ça, เข้า c'est ใจนะ compris. Ah. ครับเฮีย หวังว่าเรื่องแค่นี้มึงคงทำได้นะ Donc lui, je pense que c'est le chef. ไปดิ C'est le grand chef. Et alors moi, je pense que Tan s'est rapproché d'eux pour justement mener un peu l'enquête. Je pense. Après, on va voir, hein, mais je pense que c'est ça. Magnifique sa petite chemise. Hein. Ouf, il est beau. Magnifique. Puis ça les muscle bien et tout. C'est trop beau. Et il sent bon apparemment. Je sais pas où on est. Et donc Poued a vraiment disparu. Ah, c'est chez les journalistes. T'es magnifique. นั่งทั้งหมด T'es beau. พร้อมหรือยังครับ C'est pour ก่อนจะ l'interview. เริ่มนี้ผมขอถามอะไรทุกอย่างได้ไหม ถามอะไร ที่คุณทำทั้งหมดเนี่ยเธอแค่ยอดไลค์จริงๆเหรอ นี่คุณไม่รู้จริงๆเหรอครับ ว่าสมัยนี้เนี่ย ยอดไลค์มันทำเงินได้มากกว่ายอดชั่วโมงตอบบัตรซะอีก แต่ผมรู้สึกได้ว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น ที่คุณต้องรู้คือ ผมได้อะไรมากกว่าที่คุณคิด และที่สำคัญเนี่ยผมรู้อะไรมากกว่าที่คุณรู้ แค่นี้ก็พอ Ah. Moi, je sais pas ce qu'elle lui a donné. Hein. Moi, je pense que c'est une clé USB, mais j'en suis pas sûre. Je sais pas. On va savoir, hein, sûrement. Hein. On va le savoir. Hein. Mais bon. ที่คุณต้องทำคือ ตอบคำถามของผมให้กระชับและชัดเจน Et ที่สุด sans ผม interruption. จะใช้โปรแกรมดัดเสียง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่มีอะไรที่คุณจะต้องกังวลนะ อย่าเผลอเรื่องผมว่าหมอแล้วกันครับ ผมไม่รับปากนะครับ Allez, interview. ไหนลองเล่าให้ฟังสิครับ คุณรู้อะไรเกี่ยวกับคดีครูเจนจีราบ้าง Cette chaîne est pas gérée. คดีครูเจนจีราเนี่ยเป็นคดีที่กำลังจะถูกตำรวจบิดเบือนครับหลักฐานทั้งหมดเนี่ยบ่งชี้ได้ว่าคดีนี้เป็นคดีฆาตกรรมไม่ว่าจะเป็นรอยครูดบนเชือกที่ผิดปกติ หรือจะเป็นรอยเลือดที่คอ
ที่เหมือนพยายามดิ้นรนเอาชีวิตรอด S'il publie แต่หลักฐาน ça, ทั้งหมด c'est กำลัง grave. จะถูกสรุปว่าคดีนี้ Parce เป็ que น la คดีฆ่า police, ตัวตาย elle veut pas qu'on dise ça. Elle veut qu'on dise qu'elle s'est suicidée. C'est déjà publié en ligne. Ah. สารวัตรครับ มาดูนี่สิครับ อะไรของมึงไว้ Ouais, กัน il va pas être content là. Il est mignon lui. เขาขอมาได้ของตำรวจที่อยากจะเห็นว่าการดิ้นสรุปปิดคดีจะต้องไปตามหลักฐานตามความเป็นจริงของอะไรบางอย่างผมเชื่อว่าคดีนี้กำลังจะถูกปิดเปิดกระบวนการ Il ยุ est ติธรรม dissimulé. Waouh. ชิบหายเลยไง Son chef, il va être furieux. Ah bah, quand on parle du loup, il montre le bout de sa queue. Waouh. ครับผู้การ Alors là, ça va crier. Là, ça va crier. ที่อยากจะเห็นว่าการดิ้นสรุปปิดคดี Ahem. ของอะไรบางอย่าง หมอบัน ผมเชื่อว่า T'aurais pas dû faire ça. กำลังจะถูกปิดเปิดกระบวนการยุติธรรมครับ ไหนคุณบอกว่าคุณจะไม่สัมภาษณ์ไง ผมขอโทษนะที่ผมไม่ได้บอกคุณก่อน แต่มันจะเป็นจริงๆ คุณรู้ใช่ไหมครับ วันนี้มันเสี่ยงแค่ไหนอะแล้วคุณ En ให้ผม fait, je ทำ pense ยังไง qu'il lui a pas dit parce que sinon il allait lui empêcher Ethan. แล้วสุดท้ายเจนก็ตายฟรีอย่างเงี้ยเหรอ คุณเลยต้องเอาชีวิตคุณไปเสี่ยง แล้วก็ตายตามเจแบบนี้เหรอครับ นี่คุณรู้ใช่ไหมเนี่ย ว่าพวกตำรวจมันอยากรีบปิดคดีนี้แค่ไหน ถ้าผมไม่ทำอะไรแบบนี้เพื่อกดดันพวกมัน ไม่ว่าผมจะส่งผลชันสูตรไปยังไง มันก็จะสรุปว่าเจนอะฆ่าตัวตาย C'est vrai, hein. แล้วเจนก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะ Je suis d'accord avec Ben. นี่ Il ผมเริ่ม faut. ไม่แน่ใจแล้วนะว่าคุณแคร์เรื่องเจนจริงๆหรือเปล่า Mais le truc, c'est qu'il faut qu'il fasse attention à lui. คุณก็รู้ว่าถ้าคุณแคร์จริงๆอะคุณคงทำอะไรมากกว่านั้นในชีวิตแบบนี้ Moi, je pense qu'il sait très bien, Tan, que c'est pas un suicide. Hein. Ça, คุณ c'est ได้ clair. ทำอะไรเพื่อเจนบ้างครับ ผมไม่ได้ทำอะไรเพื่อเจนเลยจริงๆผมขอตัวนะครับ Oh là là. Mais je pense qu'il se dit que la mafia, là, les frères sont mêlés dedans. J'espère pas qu'il va mourir, qu'on va pas le tuer. ขอบคุณนะคุณเจน Ah. Vous avez été sûr que c'était un truc. Comme ça. Une carte SD. Il y a des choses dessus. Donc ça veut dire que Jane était bien au courant de certaines choses. J'en étais sûr de ça. Et c'est une des raisons pour laquelle on l'a tué. Je pense que c'est ça. C'est la sœur คุณ de ทำแบบนี้ได้ Jane. ยังไงคะ เดี๋ยวก่อนเจคุณลุงที่ว่า คุณปล่อยให้ลูกน้องของคุณ บิดเบือนรูปคดีได้ยังไงคะ คุณพูดเรื่องอะไร คุณยังไม่เห็นคลิปสินะคะ คลิปอะไร Pourquoi il fait l'innocent? Il sait très bien la vidéo. ดูเองแล้วกันค่ะ Je croyais qu'il était au courant. À moins qu'il fasse semblant. และหลักฐานทั้งหมดเนี่ยกำลังจะโดนสรุปว่าเป็นคดีฆ่าตัวตาย นี่มันคดีน้องสาวฉันนะคะ L'affaire de ma sœur. คุณทำแบบนี้ได้ยังไงอะเสียแรงที่เรารู้จักกันมาตั้งนานนะคะ กลับไปทำให้มันถูกต้องเถอะค่ะ อย่าให้ฉันต้องผิดหวังในตัวคุณมากกว่านี้เลย อันที่จริง ผมก็ทำเต็มที่แล้วนะ ผมกำชับลูกน้องให้ติดตามคดีนี้อยู่ตลอด จริงไหมสารวัตร C'est bizarre, hein. Il change d'un coup. เพราะฉะนั้นน่ะคุณไม่ต้องกังวลนะคุณลุงที่ว่าตำรวจที่เวียงผาหมองจะไม่ปล่อยปละละเลยคดีของน้องสาวผมแน่นอน C'est ขอ une เรื่องจริงเถ blague. อะนะคะ ฉันจะคอยดูค่ะ Je rappelle quand même qu'avant c'était en mode il fallait vraiment boucler cette affaire et dire que c'est un suicide. Et là, bien sûr, tout le monde est sur le coup, vous inquiétez pas. เอามานั่งเลยดีวะหมอนี่ดิ Étape sûre. ตำรวจแห่งเวียงผาหมอกอย่างพวกเรา คุณเสียงเลย ร
ไม่มีทางปล่อยให้คดีครูเจนจีราถูกบิดเบือนแบบที่ในคลิปพูดเด็ดขาด แล้วจากนี้จะทำยังไงต่อไปครับทางเราจะติดตามคดีนี้จนถึงที่สุด Jusqu'à ce que tout soit révélé. แสดงว่าตอนนี้สรุปว่าเป็นคดีฆาตกรรมแล้วใช่ไหมครับ ขอบคุณทุกกระแสออนไลน์นะคะ ที่ช่วยกันเรียกร้องความเป็นธรรม Je vais obtenir ให้กับ justice. เจน น้องสาวดิฉัน Bien sûr. ก็คงจะนอนตายตาหลับได้จริงๆสักที Est-ce qu'elle s'est pas suicidée? ในฐานะของตัวแทนประชาชน ผมจะไม่ทำให้พ่อแม่พี่น้องผิดหวัง คดีของครูเจนครั้งนี้ ผมพร้อมที่จะทำทุกอย่าง เพื่อที่จะนำตัวคนร้ายมาให้ได้ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวค่ะท่านคะจะยังไงต่อคะ Nous pouvons leur envoyer un rapport d'autopsie. C'est bizarre, hein, regardez-le à nouveau. Que faisons-nous maintenant, inspecteur? Bon, là c'est bon, je pense qu'il n'y a plus la musique. Vous pouvez remettre le son. Ben alors? Cause du décès, meurtre. Ça y est. Donc là maintenant c'est clair, c'est un meurtre. Et c'est plus un suicide. Et ça y est, c'est officiel. อ้าวพี่หมอวันนี้ไม่มีคนมารับหรอ Donc c'est grâce à Ben au final. ผมกลับก่อนนะเจอกัน C'est grâce à Ben. J'adore son assistant. Oh là là, Oat, je l'adore. Oh, il est trop mignon, vraiment. Et aux journalistes et à Ben. C'est grâce à eux deux. Mais le truc, c'est qu'il faut pas qu'on découvre que c'est Ben derrière l'enregistrement. Ah. On appelle Tan. Tan qui doit chercher Poued. Hein. อ๋อคือผม ขอโทษนะครับ Désolé. ผมสิครับต้องเป็นฝ่ายขอโทษคุณ ผมว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลามาเถียงกันนะครับว่าใครควรขอโทษใครอ่ะ คุณไม่โกรธผมแล้วหรอกครับ ผมจะโกรธคุณได้ยังไงในเมื่อสิ่งที่คุณพูดอ่ะมันก็ไม่ได้ผิดนะครับ Bah oui, c'était vrai. ผมผิดเองแหละที่ปล่อยให้คุณดิ้นรนอยู่คนเดียว Il était tout แต่ seul. ถ้าผมจะโกรธเนี่ยผมคงโกรธเรื่องที่คุณชอบเอาตัวเองไปเสี่ยง Oh, il s'est inquiété. มีอะไรขอให้บอกผมนะครับขอให้ผมมีส่วนร่วม Mais oui, je pense qu'il s'est inquiété. Il avait peur. งั้นถ้าคุณรู้อะไรเพิ่มเนี่ย คุณต้องบอกผม Mais lui, il faut qu'il trouve Poued. ผมไว้ใจคุณได้ใช่ไหมครับ ผมจะทำเต็มที่ครับ Je ferai de mon mieux. ถ้างั้นตอนนี้เรื่องปืน Donc, เนี่ย คุณรู้อะไรเพิ่มบ้างไหมครับ ยังครับ ยังไงช่วยผมหาข้อมูลเรื่องนี้หน่อยนะครับ ได้สิครับ je crois que c'est un peu compliqué. Hein. Dan, il est vraiment impliqué dedans. Et en même temps, lui, il enquête. Ben. Donc, il lâche pas l'affaire. Hein. Et il cherche Poued. Il doit ramener Poued sain et sauf à son frère. Et je pense que c'est les deux frères qui font partie de la mafia. Et qui sont impliqués dans tout ça. Mais alors Tan, je sais pas, il travaille pour eux, je pense. Ou bien il s'est infiltré auprès d'eux pour les démasquer ou pour révéler ce qu'ils font, peut-être. C'est Poued. Waouh! Donc Tan savait très bien où il était et Poued a confiance en Tan pour le faire venir. C'est les bonus, je crois. Je savais pas qu'il y avait des bonus. Eh oui, je savais pas. Je m'arrêtais avant. Et en fait, il y a des bonus. Bon, maintenant vous le savez vous aussi. Ah, c'est mignon. Donc ça veut dire qu'il devait y avoir un bonus à l'épisode 3 alors. C'est un ผม petit ซื้อมาฝาก T'as acheté la nourriture เม préférée. นูโปรดคุณ Pourquoi vous préférez Tan? Oh, c'est mignon. Comme par hasard, on a enlevé le son.
Oh. Il faut que tu manges, ou tu l'emmènes. Mais oui, ne le laisse pas là. Bah non. Il y a quand même des petites attentions, Tan, envers Bun, et je trouve que j'ai l'impression quand même qu'il veut le protéger. ตอนหัวค่ำผมเห็นคุณโยกมันชื่อทัน On regarde pas, on regarde pas, on regarde pas. Je crois que il va voir qu'ils sont ensemble, Tan et Poued, je pense. Waouh. Eh ben, il y a beaucoup de choses encore hein, dans cet épisode. On avance un petit peu parce que maintenant c'est plus un suicide, mais ça y est, c'est officiel. C'est un meurtre. Voilà, on a tué Jane. Voilà, ça c'est officiel. Je pense que le jeune qui est venu à l'hôpital et qui s'est fait soigner par Bun, c'est celui qui l'a attaqué chez lui. Et du coup, ça a entraîné que Bun aille chez Tan. Donc ça, c'est bon. On sait maintenant qui est cette personne. Par contre, bizarre que Tan ait caché Poued. Bizarre. Et ils savent très bien, ils se font confiance en tout cas. Et voilà, je rappelle quand même que Poued sortait avec Jane avant. Donc voilà. Et Jane a laissé une carte SD au journaliste. Donc ça veut dire qu'il est au courant de quelque chose. Et c'est la sœur qui a fait que la police change ses propos. Donc est-ce qu'il va y avoir des conséquences sur ça? Parce que je pense qu'il y a des gens au-dessus qui ont fait... Mais en même temps, l'affaire était publique. Donc voilà, parce que je pense qu'il y a des gens au-dessus qui ont dit à la police, il faut boucler l'affaire. Voilà. Soit la mafia, soit des hommes politiques ou je sais pas quoi, qui sont impliqués dans tout ça. On n'a pas vu Nam dans cet épisode-là, mais je pense que peut-être on va la revoir, parce que je pense qu'il faut la sauver, elle, sinon elle va finir comme les filles. Vraiment, je pense. Donc à voir, mais donc maintenant c'est public et je sais pas. J'ai un peu peur pour Bun, parce que si on découvre que c'est lui qui a tout révélé, ça va être un peu chaud, je pense, pour lui. Et qu'a le docteur, le journaliste, qu'est-ce qu'il a? Qu'est-ce qu'il y a sur cette clé SD, sur cette carte SD? Des renseignements, je pense, vraiment. Moi, j'en étais sûre qu'elle savait des choses, Jane. Et je pense que c'est pour ça qu'elle a été tuée, vraiment, je pense. Et pour Tan, alors, bah, Tan, c'est Tan. Alors, je pense qu'il tient à Bun, ça c'est clair. Je pense qu'il y a vraiment des sentiments qui commencent à naître et tout. Il a un petit truc pour lui, ça, il n'y a pas de souci. Mais seulement, il doit, je pense, être impliqué dans tout ça. Soit il s'infiltre auprès des frères de la mafia pour justement les démasquer et se rapprocher du coup de Jane, tout ça. Soit, eh ben, il fait partie de tout ça. Et là, ça sera un peu dommage. Donc, bon, on verra. Mais en tout cas, j'aime toujours autant, franchement. L'enquête, elle est super. Leur histoire, bon, ben voilà, ça avance tout doucement, mais on va dire c'est pas ça le plus important. C'est l'intrigue. Voilà, là, c'est vraiment l'intrigue. C'est pas tant leur histoire d'amour à eux deux, c'est vraiment l'intrigue et savoir qui a tué Jane et est-ce que le lien et tout, donc entre tous. Bon, et bien en tout cas, j'espère que vous avez passé un moment sympa avec moi. On se retrouve bientôt pour d'autres vidéos et puis à bientôt. Ciao, ciao. Bisous.